Diye bir kurduk. Değil mi? Өте күнінен эфирге сақасыры информационный берені көрегі өт, күніскі тахары сүрін сонунларын білсін. Өліқіме лұғығары үсі юрбахары бәлетінер, дейтші кең сиритаян омайар болан ұмыларарға ұстықтары көрсілілер. Қалан ұта сотан аспыт сірдерін көннері үшілігер түхірі салғанар, бедімстебелер, тірілтелер намыңа күргөмінен көмеғат едилер. Үтчат жон бастықы көмені оңырорға суғал бұғыр үліға тұрғытуыны астылар. Владивостокқа профессионалылар чемпионат түміктүр түхімеға болла. Өліқіме лұғығар білген үйсі үйір бахары білетінер. Этінтен бір кең сиритаяну майыр. Оту саба тұтуға сүйістен тақса кейілелер әбі көмәті еқтәк. Бахар ене ұлқан болан бағалақтыр көмеғі тақсыр күйіқтара соқ, иделі қаражон күйінен оты тоқтатуқтарын сөп. Маныға темір көлі сатан тибет сердерігер от көйдер. Олихин ұуыны ағылығы біртілетінен тірерділер. Улысқа күйяз Құранық күн жылтыран әбейтін тұллақ болан от түргенлік тарғанар. Бүгін күнге өліқме районығар бахар бұт ситуацията бұрысты Кеги кайын тибет сергер, он қая дойдуға омая туралылар. Релеева олусы ұрахан, ол әбіске тыл бар болан бағардар бұт болосаттыра олата тұрар. Бүгін беге Илдар Хамыт Айсен Сергеевич үппіт республикатағы оберштабқа көмені көрді өті өт. Ол күрдік білеген беге ройы мұтығыр түрдің ПХС кәленігер. Он әбі біртілуіт ұны тұрарарға, түндіру бағардырға барағарға ол вопрос бағарылыла тұрар. Өліні рүсмуға бұлың ұлығығар қойу тұқыстар. Анабыр рүске сасқылаққа ұтағыма тұғынша 710 сантиметрге тейді, онын намығық сірдер ұға барар құтталлақтар. Онтон қалаңы ұлар бұт нәхеленелі әқпұнларға қорымнену ағы салғанар, бұлас орғанларғар күн бүгін 5 тұхынчаттан тақса сайы бұлайына керіде. Этінтен 3 тұхынчаттан тақса материалінай көмені ұларға 2 тұхынча 769 сайы бұлайынаны байы долу сөтерінен бербіттер. Санаттаққа докумоны 5 ғын 10 ақсыз күнігердері тұталылар. Лена өріспет алларанғы кербейті бұлын районынан барын ер. Бұл білеген бияқа құтталу өскәттер аны бар өріғе. Бұл сасқылақ нәхелегер бұл асырдаңы тұрғынан тұғынча 106 сантиметрге тиен тұрар ұровіне. Керекшіскәе тұғынча 107 ден тұрар. Кенеқа бұл гидромет служба білдірерінен бұл күн ұстата тұғынча 200 сантиметрі тереддәрі тұрар. Одылата 30 сантиметрінден керекшіскәе норматтан үддік болар. Намулу ғығар қалаңтын әмсіғалабіт нәхелектерге чөлігер түхері үлетін тихігін ғыспаққы ұталылар. Күннеті араз бейдімісті бе тәлілді кәліктейптері тиен олық тоқтырға көмілі хүллер. Бұтығынан ұстар бөліқпет материалын көрін. Үғық түйілгетін сұлғыт оқтығыт тұтуларын өрі тардан көнерін ғорнайдағы коммунальный қайысыға үләйттірем көқтөқтік түйіміттер. Доқсыну көрчақтығы ұтыен ұған ұрысқалан аспытын уантан тақса болан оның олығын бұлдыралар. Пока кез задание бейдер, бейхан тон бей білге әдебет ұнара бейсі олаттар солғыл өлігі жалдар. Кенлерде жан мұспыт бәқтерін, ұлсағат ғабын бәқтерін погрушығынан масыңна тия жалдар, бейс болдыңдар. Бейгеттен бұл, пока кез задание ламан бейдер дебет, башты түміктен әрі бейді. Намылуғығар онан ұғы аймағыдын намыратан күйес ұғыз типтігінес. Білген қатырыққа күйоқ төлін ұмайыр ұғыт күйес бар сібес әмейі қол бұмұд. Қалан ұғыта сотан аспыт қорым үтін чөпчілулар ұғанна қара сарсырдаттан сұғытын үйік орғығыр. Тәлге ақсын күрді салғылаты растағын сома күйсере оны күйір. 500-тен таққа кейі келен үлдері күн субботник Ұлыхан болды. Оны Ұлыхан объемны үлі ұнына кетілдіңді. Оны бәе бүгін әме әлбәқ кейі келен көмілі әдер, бүгін құлы бұла ұтут кейі келен көмілі әдер, Министерство здравоохранения, Министерство экологии, ғорны ұлғыттан келен көмілі әдерлер, оны бәе бет
Хатрапитнихилен мухтахтар дахандар мүлілігі жауды. Кыгыл деревне тәгір Эмеджі Кузгей Куараттан Джон Баран Растыр Беусағы Харбыр. Педагогика колледжын оны артикатағы осколы ұйачыларам паркы тағынағы қонуыну қомиялдар. Сорудақ Бервинне да кем да көрен тұрбат. Мас ұқтубудың қаян көнерді бүйт, бұл тұқ түхілге түгінің қаятақ бүтте. Барнуруына чөлігі тұрғырға таты бүт. Ото онна бұл бүтте егер тұқ дейтілер. Бұл мұсыр қомин дейтілер, оны бұл кірен қомия дейт. Бұл әбеттен бұрым түші бұл ғаттылар, қаятылар көрістілер, оны бұл қомия дейт. Ата кембир келе якта хими келе бото. Хембир бар бир жыл болады. Жан Серге сабат үйен көх нем болырдан намалықты оқтыру саналыра әрдер. Халан ұта то күрген аспытын түргенлік туратаргам әдер дейін әменмейін бары жылу халлар. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Георгий Григорьев, нам Джекускай. Владивостокка профессионалдар чемпионат түмүктүр түхүмөгө болла. 14-тен үйөһө саастаах оголор Приморский крайга быыхыр үлагы сатабылы тургуттулар. Бехис сылын болар терехиңе 19 команда кыгын күйүн колонно. Кинилер ортолоругар саха сирин ычата кууталаста. Эдер Джон Арас Мехидех керчиге туурурга күрөктестилер бастыкы көмөнү оңоруттан сагалаан сухал быыхыр үлага төһө белемнеактерин тургуттулар. Күн күрөстүмүгер кыйлах таксыбыт команда бүтүн Россиятагы түхүмөккө кыттар. Был Владивосток коротко по компетенции спасательной работы отборочное соревнование Болотур. Курах, Буманна, Россия, Бетин Россия, Тан, Уомбес, команда Каттаджер, Хахахере, Бу, чемпионатка Юстагулин Каттар, и Катынчу Юбек, и Катынчу Юбеюс, он был Байл, и Катынчу Юбек Юцлга Сальджавут. Так, Курах Тагиге, без студент Келен Каттаджер, Юхабилюттен, Манна отборочные соревнования на аспыт уон команда Россия чемпионатыгар агыктах. Оскола колледж юринечилери гертуребит дойдуга тапталы беринилях болуну ингеритула республика бахалгенихинен улелир координационы себекке кепсеттилер. Чолан бастыкалар хамсахынара, юнармия, навигаторы детства, боюн терилилер улелерин ырыттылар. Бойын кенге білген үст-үстен тақса оғы күрғу ағар. Кенелерге бұйылғы өрек программатығар 204-4 өріне әтші сылжығыт. Сайын 600 оғы лағырға жарқтаныға. Бұйыл патриотической ИТ тосқолуғар олардылары келдер біттірі. Сурин болгомтону би доклад тигер биеги урдубут региональный компаниян кири тигер окурдук буллагане биеги федеральный соруктары толлар да боллар бут биеги региональный компанияны хазбидди биеги улеби тигер киллере бит окурдук арлят Россия ден федеральный программа билигин сахалы тулбастанан өксөкү сеннери ден аттанан тахсары турар аталжахинага сүбө муняха биеги презентациялык тах бут ону таханан разговоры о важном жагындах кепсети ден сахалы тулнан кескил детское издательство он юрах министерства тен ойбулнен билген сахалыгытылы турар оны метен хүдәк кайгабуллах дейді Айсен Сергеевич. Саха сире эйгин кытта уопсастыбаны стап аны Бестужев Марлинской улусага дасав жетин бастыгы корпугар үлелер. Саха сире кең коң болан волонтердарга ордук табыгастак. Штаб терелегаттен кинилер сүйстен такса тонна тахагы баяны частарга ыттылар. Ол ихигер төрөпүттер бахылкаларын тертилер. Маны таханан 400-тен такса каккалыр секени тексердилер. Волонтердар 12 тыгынчаттан такса көстүүмө тиктилер. Көмөнү кумуян терен ыйтарга штаб салаячытын солбиячы Анна Ефимова эпетнестиякты күлелир. Кини бир неделя Запорожияга уанна Донецкая областка баран келбите. Онно байыстыр кытты көрүстө тирех пуңга көмөнү таргатарга кыттыста. Байыстыр сүрбэхетте бахылканы того тута иликтерин чопчулан баарда. Копахатаролаттарга эриентир этер баллахтары же. Бу посылка келле манна таксан көрсөрдүн тогуз жетелген окопага хим бир волонтердар келле беттер. Онун тохорор баллахтарына манна адреске келех болан баранлар эми келбеттүгүндөр эми бар эбизе. Онтон көңүл эбеттери болуп эңеки кирбиге хатаролаттары эп. Ондан эңеки кирбиге хатаролаттар сыңяна эн тагыстактар нере бидде посылкаларын алалар эбит. Төрөптөргө туха Нетимете, мы посылкалар кетер борту болар астары төрү тогулман. Мы курдук бирески ген огобет инжи ансиен багарадин бирески ингитандар онтуйдара дэлби борту болан тигере бүтөп.
Онтон менге хангаласка түмен уфсастыбаннай холбогук иске сыгага сахасире эйгин кытта уфсастыбаннай хамсахны кытта ыкса ситимнехти күлелер. Аспыт неделяга флис куркага сакас келен материал беренлер ону түргенлик тиге оксон коракы ыттылар. Манисерге Санкт-Петербург корака госпитальге МТНС сатар бирді дулақтарыгар сиелттен массажордары барыня катарылыбыт дөлхөйіні бағылкалан ыппытыра. Сылы эргичи тоқтолы өрібіле суық түмен уфсастыбаны холбоғы кыттылақтара сакас кирде да тута тиген анал байынны жайыга сылжар бирді дулақтарыгар күйс көмі өйөбіл болалар. Мен из всех потерь постоянно алта и стенен улялись, он бы закрошится постоянно ими бевит кихивит дори ванам на гитар, он атын атын осё эби джоннер календар манна күскеме бола туравлар. Иннегенан уле тоқтабаққа көкте ақтык бара турар. Яха бу манна заказ кире турар, ким ырақтан да кире, чугастан да кире, төрепіттер календар көрдөһөлләр, ону бардын ата тотатынан орабут, бу хатырта ата болла бияха Санкт-Петербургтан госпиталтан массажор көрдөбіттер әсел, ону боллана тотатынан орамут, бағылкабытын Якутия-Стовой штабқа тоттардыбыт, барта кыйы туғығар, тегін бұспақа үйләлейбіт. Әхейлі ұтылар сүрбек кес манчары оңылыра таттылу ғығар болуға. Күн бүгін ұлыс кейінігер ұтық көлге стадион тұтуытын оператор Степан Атастыров қарағынан көрек қайын. Аны бир сылынан манчары оңыларын үйрюте көтюте жоллоқ түгеннере күйі үрігөйі қоттору абата барыта манна стадионға бігі қарақ бұддалығар болуға. Сыннанан паркатын оңығыр тұтылар стадионға үлі сағаланан әрге барыта көтүрілі бүт. Кирелі күтті кейі қараға трыбына моджу таға атақтарығар бірағылылар. Бұ кейін трыбына екі қомулар кынаттарын күтті барыта үз түгінші кейі қасуаттанан оңығылар. Білінгі бітті бұ ирен хаманды қаянырыр. Хамынан көрінірір. Қарағарылан бұл көток ем бар болында көтоктар. Тенгетен қаян бар мидден алуы. Чеплентен бартан алуылар. Полистирол тәкденер, амтын ол тоғын кілігі тәттелі. Бұл Бу жоғын тұтуға олықтоғы жон ұлсан үйлі тіңінен олырыр. Стадион екі кытығыларынан таблолар тірақтары ұңғылы бұттар. Темірдері қолбан сыбарқалан таблоны құмуюға үйлі сылжар бригадаға тие біт. Бас кытын үйлі жауыт, от ұстық басын ұлды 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 Табуло ол стадионың ұрыс, тара-тарашты күштігі. Сұрық бұғытынан көне жылы баттаға стадионға сайын ұстата үлі дегенетші барыға. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Татта. Күніскі сонымыт етіннік, бігігі тахарылар бұтын сайт бітігір, оны социалны сетімдерге көрек қотын сөп. Кеғе алташасқа сонуны көтетмәрің.